Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Non kevangji Karbi Anglong Autonomous Council MAC kilik along Korkanthi constituency along BJP a-party a-candidate Raju Tisso aphan ke-ongdung a-vote pi pen kepahai ponthuji aphan vote kerek amei kepadopon. Non ephong BJP arat chari asong atum pen Karbi Anglong Autonomous Council kechari longji aphan rat ameipi kangnipon. Bangso amei along Assam CM Dr. Himanta Biswa Sarma pen lamchak kipi tekang lake non ephong BJP hailo pulotangte Dokmoka pen Langlokso, Nihanglangso an tovar kethe nangpiponpo lapen Bilughat pen Bisarpo, Socheng, Dhenta constituency an kacheleng atovar nangpipo puta rat athengno lamchak chipi tekang. Anchot ta kalisi Dhentaghat along kedo PWD IB nangpipo lapen so-arlo atum aphan Orunodoi scheme sitame non kipiponbom pen pabatponpo pusi rat athengno lamchak chipi tekang lapen Korkanthi constituency arat atum aphan ration card kelongle ahemtun atum aphan election detlo pulotangte 1000 ration card Korkanthi arat aphan piponpo pusi lamchak chipipon. Lapen Raju Tisso aphan pahaiponji aphan Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma lamchak chipi tekang. Laso along Tuliram Ronghang, MLA Bidya Sing Engleng, MLA Darsing Ronghang atum chetongdun. Birta pangdakpon Samelangso pen Longbamon Ingti. সমষ্টি যদি জিকি গ'লে আপুনি কাৰ্বি আংলঙত আৰ্টিকল 244 ইমপ্লিমেণ্ট কৰি দিব নেকি? ইয়াতে আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ ৰাইজে অলৰেডি চেণ্ট্ৰেল গভৰ্ণমেণ্টক মোদীজীক আহোঁতে মেমৰেণ্ডাম দিছে এইটো ছাবজেক্টৰ ওপৰত। ডিৰেক্ট ফাণ্ডিং, গোটেই সুবিধাবিলাক কাৰ্বি আংলঙত আহি যাব। আৰু কৈছে, বোলে বেলেগ অন্য জাতীয় কাৰণেও ছিক্স শ্বিডিউলৰ অন্য জাতীয় কাৰণে মাটি কিনা বেচা হ'ব বোলে ছিক্স শ্বিডিউল এৰিয়াত। এইটো কাৰ্বি আংলং কাউন্সিলৰ ওপৰত কথা, তাত ষ্টেট গভৰ্ণমেণ্টৰ একো ভিউ নাই। এইটো কাৰ্বি আংলঙৰ মাটি, কাৰ্বি আংলঙৰ সম্পত্তি গোটেই ছিক্স শ্বিডিউলৰ ৰাইজৰ। ইয়াতে ৰাজ্য চৰকাৰে একো মতামত নাই। মন্ত্ৰিত্ব পোৱাৰ এটা কথা ওলাই আছিলে, এই বিষয়ে অলপ ক'ব নেকি? এইটো অপপ্ৰচাৰ। আমাৰ ইলেকশ্যনটো হৈ যাওক, তাৰপিছত। মন্ত্ৰিত্ব কাৰোবাৰ কৰ্তন হ'ব নেকি, ছাৰ? নাই, কৰ্তন নহয়। হয়, নতুন সীমান্ত ল'ব। Karbi Anglong Autonomous Council bangphu kilik nangkatebokbom ajok Nilip along penta APHLC asong mate Rajesh Tisso aphan Karbi Anglong Autonomous Council bangphu kilik along seranghoi kepangnidun longvekji aphan APHLC asong japo atum dode sangsepin pen methang methang akhi pensi sai ahem kimi kimpon lapen mei meeting campaign haihui an tame candidate Rajesh Tisso aphan patintepin pensi klemdamponsi sai hemjok ta kimrangponlo lapen Nilip along pen ke APHLC asong japo Rajesh Tisso aphansi Karbi Anglong Autonomous Council MAC seranghoi pangnidunvekpo pusi ningjepon lapen sai hem kimi ta ingpupon. Laso along penang an amethang asong aphan aning kachethe kave ajok Congress aso kabui kangrai mate bang phokep sose Congress pen APHLC asong along aning kachethe pen ajok chepa-okdun lapen BJP pen bang krepho APHLC asong along chepa-okdun rinti. Birta pangdakpon Chokihola pen Philip Tisso. Ajoksi dak ongdung Congress lapen BJP atum APHLC along nangchepa-okdunlo. Lasi non ladak Pangkri Tikro polling along ke Congress a-committee pen amatsi, a-PS a-committee pen amatsi APHLC along vanglo. Lason thaksi BJP atum ta la committee along keklem atum anke inut banghini chotlo, la kadokave atum ta APHLC alongsi vanglo. Lasi dak abangke ning theklonglo. BJP atum kerem par-ipratpo, lapen Congress atum ta kerem ke lake par-ipratpo. Lasi dak abangke APHLC si kehai pame adimlo. Lasi dak na APHLC along nangkejoin dun an aphan tame ning aklong pen choro parpiklo. Athema non ilitum labangso Karbi Anglong Autonomous Council non kevangji tarik 8 itum vote kejokji arni kejok-i nangkok abangke itum khei lapen longri aphan kadokave ta kamatha nangji arni lo pusi dak Nilip arat chot kalilo, Karbi Anglong arat ta non labangso election ke khei alam do lapen longri aphan itum kamatha nangji alam dokok pusi kadokave ta National Party BJP along che-o nangpo lapen hala Congress along che-o nangpo, che-osi itum la kadokave tame APHLC along vangsi APHLC aphan pahaisi council along ingni nangpo. APHLC atum council along kangni kecheng arni pensi hala Bihar pen kevang a-Bihari atum aphan alongle apatta kangthan, lapen alangtum a-voter list amen pen kangthan, lapen alangtum hala trade license, bepar beha keklem akagos ana kangthan, lapen hala alanglitum aron re pen dak election nangkethur pen dak lo kadokave ta nelitum alanglitum aphan dak lapuson pacheplang longleji aphan nelitum labangso aron dak nelitum semarpo. Lasi kadokave Congress along kedo lapen BJP along kedo arat atum an tame APHLC along nangkacherapdun-etji aphansi neli ahin pen choningrilo. Lasi non ladak Nilip along abangke APHLC kehai labangke kadokave ta ning chethelo, haiponpo pusi nelitum kadokave ta ning theponlo. Non kevangji MAC kilik apharman aparty tin sitame vote kerek amei dode sangse ason thekpon longlo. Lasonsi non kevangji Vosik niphai nerkep arni apharman Rongkhang MAC constituency pen Congress a candidate abarim EM Sing Teron pen sitame election ahut mesen pen kechepahaiponji aphan dode sangse vote kerek amei kangni. Lasonsi pini lethot sitame Hongkram, Borthol, Rongkoroi, Klirdap pathu aklam along palong thom adim vote kerek amei kangnipon. Congress asong along penang an BJP klembangphu bangphi atum chepaokdun pen Sing Teron arideng pen dengpon tanglo. Lapen puthot Borthol along sitame abarim EM Sing Teron pen mesen mesen alam than tekang pen penang an amuluk chetongdun rinti. Lapen abarim EM Sing Teron pen MP Horen Sing Bey aphan train bay pusi pinrempon, hemprek kehangdun nangji alar ke train si pasangvek nangji pusi ningjerong, lasi Rongkhang arat atum manghudun rinon puta rat athengno ningjepon. News Desk Report, Karbi Anglong News. Lasi laso abangke neli department rat, rat atum dak kehailo, alangli hala quarter along dak alangli pini nangji pulo. Neli le pu alam, alangli BJP ke klem bang ko BJP se ko BJP. Tangte pini alangli keklem kedam pen kachesik pon la kadokave aputhak ko-ansi nangli keklem dam pon lo? Neli laso aputhak neli ning thepik. Lasi non hong ke council kilik aputhak ke dak Ronghang havar pen ke, ha, 2000 a-vote pen abat pensi nelitum Congress atum ke hai si ning thepik. Kevangji lang arni non election, vote jokji aphrang arni nanglitum pen konat ahavar si mei kedo ponji aphan kachesik pon? Penap duluni lason state corner meeting lo, penap duluni Horen Sing Bey arong si nelitum penap ke meeting do. Nangliphan kedamtang EM nangli chobom ahut Rongkhang adet atum nangliphan voreng avarsai pi-olo pen ning nangkachethe arat dopik. Lason alaksi non ephong kilik along jongsi nangli haidet te puthot nangli aphrang ason nangli puthot voreng avarsai kepiji aphan nangli chesik-ik ma? Dak Rongkhang havar lo kethek. Ha. Lo kethek atum ma. Nelitum mathalo noi. Dak voreng avarsai aphan nelitum piponji. Aro poisa anam pen kali nelitum. Akejoi pensi nelitum piponji pusi neli. Neli kamata aphrang pen neli akejoi pensi pipon bomlo. Neli ahut pen kehang kehang pensi, kehang kehang pen hala jahak ke sakuri kipi neli. Voreng avarsai. Lasi non ta jodi nelitum aphan dak ta hailo pulote, ajakong nangpi pulote, aphrang ason, lasonsi akejoi pen nelitum lasonsi arnam pipe pin pen neli. Lason voreng avarsai kipi abangke neli. Neli lalu, elo neli. Assam Finance Minister Ajanta Neog pen Nilip along palongni adim BJP a candidate Pobitro Rongpi aphan vote kerekpi. Nilip along a candidate Pobitro Rongpi aphan vote kerekpi amei along Merabheti lapen Chotiani along BJP arat atum chetongdun. Amei along BJP a candidate Pobitro Rongpi pen rat aphan lam kejaipon ke non aphong jongsi Karbi Anglong Autonomous Council bangphu kilik along kehai thulo pulo tangte ningkan pho Nilip along MAC kikipon bom ahut kepale un-e lapen ketong thekthelang adim anta keklem pon lamji lapen pale pon et lonang puta amei along lamthe jaipon. Lapen lapu Assam Finance Minister Ajanta Neog pen rat aphan klardak alam kejaipon tekang ke BJP ajakong lake Pobitro Rongpi aphan le non ephong kehai thulo pulo tangte Nilip along EM arpu sitame kepalong ponji aphan bor-i pidun rapet lonang pusi amei along than tekang. Lapen lapu BJP a candidate aphan pherangke atum karju pen nangkethakdun ke non aphong sitame BJP aphan ning kachethe arat kedo-an sitame paipo lapen jirpi jirpo atum do-an ahirjume lapen akerap longlo tangte kehailo lapen Nilip ahavar kedamtang pen an peklar pon thulonang puta than pon. Birta pangdak pon Chokyo lapen Philip Tisso. Pini ilitum kachinghon nei Finance Minister Assam Government, Ojanta Neog Baideo, alangli dak Sodiana along vangsi Nilip along BJP kepahaiji aphan alangli vanglo, lasi ilitum theklonglo, non ke inglong arlok setame, thoi inglong setame, BJP, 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 nohok setame, mir pidongsi chepapulo, lasi non Karbi Anglong kedamtang ningkan pho ko-an lone kechingthur, non kevangjilang arni an setame, ansose pachingthurji aphan rat akanghon lapen pei atum akanghon, po atum akanghon, ilitum along do, BJP along do, lasi 100% Nilip pen setame BJP haivek, ongdung a-margin pensi haivek.